Cool, girl, you fight back. Adam selam dostlar, sizler ben bugün ben Karisar. Dostlar bugün biz dostlar kurtaranlarımızda katta stadyum sette oynayalım bulamız. Biz bugün davastıramız. Aldım vajol kazır muzga kat çıkar koyun kışkene. Aldım vajol men bilsem nanı solnışını noye utranı erin ötken bulatımız. Енді біз осы жолы маленькие хрюшка мен пикник на балконе өтетін боламыз. Енді бірден өтемін деп ойлаймын. Бір алдыңғы жолғыдай бір видео қылмаймын деп ойлаймын. Бірінен сондан кеттік. Екінші сезон бітіреміз, көреміз. Екінші сезон, үшінші сезон ба бітеміз. Маленькая хрюшка. Өзім білемін қаяқта бар екен. Тым жоқ. Кішкене алайық. Жатыр, уже кішкене істейік, сол кішкене басамыз досым. Мен үндемей қалдым ғой. Аптечкаға барамыз, кішкене дауыс шығарайық. Аптечкаға барып еш нәрсе жоқ, қазір анау жаққа кеткенде біз апа кеттік. Бас алдық, бұлай барамыз, тамақты қарап көрем. Солды қарайық. Біз төсекті тікемен есеп саймыз. Сағатын есесін, ең күтеміз. Қазір ол мен алады. Біз онда не ағын есте? Бірек. Басы жаңын күтті. Қазір қарай тұрамыз. Сосын ол естіған кезде қазір көресіп не болады. Кто я, да? Не уйлаем, альгерем здесь, ой, ой, ман. Вот это важно, да? Гэвистер. Она уже там к тем. Үлгерді қатя ба? Басты сайымыз. Бұл қатты қатты. Қалмат кетті ұжы. Бағана мен соус құйсадық. Кетчіп ба? Оң құйсадық. Қалмат кетті ұдыр. Мен не мағаз айтсайтымын. Көп тауып сәдіңіз, енді ол бұтшыт болатыр. Айтпасақ та көрек өзі. Тек, тек. Соңғын ең алды. Сұр кейбір нелерін ұмыр қалым, енді қалай істеу керек анамынау. Үйткенім мен бұрында ойнағам.
Oradan beri acaba hatta. Şimdi piknik na balkonu oynayak. Точно комната еш нәрсе жоқ. Біз мына шошқа тойған ғой деген соны деп отыр. Осы шошқа жеймін. Сен неше түрлі нәрсе жейсің? Біз жемейміз. Не жейді? Топырағы жейді, тағы не? Қосқойын жейді. Айылды сонда, бірақ айылды жей береміз. Үлгерім ядым. Бенде бір жаңа не істің ядыр. Сәзі астыдан істеу аңыз, сосын үйі бар істің жаңыз. Басқан деп бүкіл нәрсені жолдық. Істейміз, астыға түсеміз. Оу, ане қажетінші кетіп қалу керек, бізде. Подвинушек, и потом... Тут толечка жизнь, да, не сними. Үйтігі меткен алып сапты. Азына азыне түші үйтсе азыне істейміз. Төсектің астына жатамыз. Бізде бәрі дайын. Енді біз тек қарап отыру қалды. Біз бүкіл істеген. Егер осын бітсем, мен екіні жалғастыратын шығарым, екіншісі бот бұл дейін ма, сонда деген шыққан. Көреміз. Өзіне шашырады. Өзің не сөйте білесті. Осымен біздің еміз не істейді. Енді келесі үшін сезонды ойнақ. Бен есімде қалған. Мен гимнастикадан бастым. Жәрек. Большая степ.
қазір мен көп енді үшінші сезон көп білмеймін, сондықтан көрейік енді барынша ойнап көреміз. О, жоқ, бітті. Жоқ. Я болды қазір. Хотя бы где-то. Опен скоро не держу, хочешь на это. Ну, со мной и где-то нормально. Укажу в эту раду. Сгенье в раду. Түкке барады, біздің аяқтан заттар алуымыз керек, аяқта сосын істейтін заттарымыз барады. Кеттік. Рабочий стол. Я хочу всех, чаще всех. А, где не было? Где на яхте есть наш жок? Есть наш жок, кажется. Там не было. Харугерек, на новаш, асма, третий, тоже одни, хорошо. Бізде не бар тағы? Білмеймін, тағы еш нәрсе жоқ, мені қазірше. Қарау керек, ана жақты алып, мына жақты алып. Үтік бар, тағы не бар. Қарау бар, кішкене. Жит очка, мәрі. И то я ученик, и то баскетбол. Стол догораем. Вот. Ну, мусорные имена варек. Аста жата тұру керек. Бізде не бар, не бар, не бар. Қарау керек оны әлі бізде. Нан білем, нан білем. Де асты да қалды. Күті тұра енді. Кеп қалды, енді қайттан барады, сөйт бақылды. Енді көрділерді алмаса. Кесалып өстіға, олды. Оу, астыда бір не қалып қойыпты, енді кәсіп дейіміз, беріміз. Таға не бар, не бар, не бар еді? Омысыптым бұрасы. Шеу қалды, шеу. Майынты. Розет консерв. Да, постоянно на восток.
Daha ne var? Kalsın. Biraz hasta bırak gerek. Biraz hasta var gerek. Oldu. Biz bugün koyduk. Şimdi bizge tek kara oturuğuna kaldı. Kırık. Бұяқта тезет өзі ол өкінші орай. Енді түптегенің байраны олар. Үшін енді арбер келіп не істейді ол? Үлгереміз. Şimdi aşağı düştü kaldı. Bir oldu, tez ol. Достар, міне осымен біздің осы видеомыз аяқталды. Сіздер осы видео ұнайды деген ойдамын. Видеоға лайк басып отырайық. Сіздермен осы менің видеомды бітіремін. Сіздермен болған Карисар, қош сау болыңыздар.